I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. On 25. august oleme Rehe küünis ja kõik on väga vaikne. Tuutpaar on siin kõrval väga rahulik. Siime ja Jana, kas tundub, et kutse läks kaduma või võtsite väga populaarse päeva ja väga palju külalisi nagu pole või? Me siis jätsime viimasele hetkel selle kutsete saadmise ja kohtume hakkas. Siim, kuidas sul tunne on? No, õnneks siiski pereliikmed ja mõned sõbrad said tulla ka. Vaatame, kes täna tähistavad palmide juures pidu. Vaatame! Teate, kuidas naabrist panema saadet teeb.